Kua whakamanatia ngā whakapae e toru i ūhia rā ki runga i te wahine nōna te waka hiika Easy Rider, arā ki runga i a Gloria Davis, mō te totohutanga o taua waka i te tau 2012. Tokowaru ngā tāngata, ko te tāne a Davis, a Rēwai Karetai tētahi, i mate i te parekuratanga o te waka. He ai ki te kōti, kāre a Davis me tana pakihi a AZ1 Enterprises i pupuri raihana hautū i taua waka, i āta whai rānei i ngā tikanga haumaru, nā whai anō i mōrearea ai te noho a ngā tāngata i runga i te waka rā. Kāre anō te rā o tana whakawhiu kia tatū noa.